Apa? Apa? Hah? Hah? Aduh, aku jatuh nih. Anjing, jatuh anjing. Biasalah. Bobo ya. Bukankah itu anak anjing? Ayo kesini anak anjing. Guys, ada loh klien daddy aku, dia tuh cantik banget. Gak pada dari mami aku guys. Nih. Trot. Guguk. Nice. Kalau dok apa? Benar guguk. Babu tapi anjing. Waduh. Ikat. Bang, tunggu ikat. Hello motherfucker. Gue tampol lu, sekali lagi lu iseng-iseng gue lu. Ngentek. Kamu boleh nyakitin aku, tapi lain kali jangan begitu ya. Motherfuck man. All my friends are toxic, ambitious, so rude and always negative. Nice. Oh my god. Pew pew pew. Pew pew pew. Hold up. 1 minute. It's a job. Hula papa papa. Hula papa papa papa. Tadi mana ini? Oh, sakit goblok. Papa Ricci. Lihat, kakaknya belum bobo tuh. Tangkap aja dia. Soalnya bandel, kakaknya nggak bobo. Ntar kalau nggak bobo digigit hantu. Bobo ya. Jangan lupa berdoa ya. Selamat malam. Ya. Ya. Lol. Tangkap aja dia. Soalnya bandel.